Halo teman-teman, selamat sore. Perkenalkan, nama saya Muhammad Gabrul Sama dari jurusan Desain Komunikasi Visual atau bisa dibilang jurusan DKV. Nah, pada kesempatan kali ini saya akan membuat video remedial untuk memperbaiki nilai saya, yaitu nilai matematika. Pada hari ini, saya akan menjelaskan tentang rumus yang saya gunakan pada 5 soal yang ada di dalam buku matematika saya. Nah, pada soal pertama yaitu diketahui suatu fungsi kuadrat fx sama dengan 2x kuadrat ditambah 5x ditambah 7. Jika dilakukan refleksi horizontal, maka hasil fungsinya adalah. Nah, pada soal tersebut, kita akan menggunakan rumus refleksi horizontal yang seperti ini. Pada nomor 1 ditemukan suatu fungsi kuadrat fx sama dengan 2x kuadrat plus 5x plus 7. Maka pada nomor 1 kita akan masukkan rumus refleksi horizontal. Jadi f min x sama dengan 2 min x kuadrat ditambah 5 min x ditambah 7. Setelah itu, maka hasil yang ditemukan dari rumus refleksi horizontal adalah f min x sama dengan 2x kuadrat min 5x ditambah 7. Jadi, dapat dilihat bahwa grafik fx dan grafik f min x memiliki kesamaan jarak horizontal terhadap sumbu mini. Nah, kita lanjut ke soal nomor 2, yaitu diketahui fungsi kuadrat fx sama dengan x kuadrat dikurangi fx dikurangi 6. Jika dilakukan dilatasi secara horizontal, f3x adalah. Pada soal nomor 2, kita akan menggunakan rumus dilatasi secara horizontal yang rumusnya seperti ini. Selanjutnya pada nomor 2 diketahui fungsi kuadrat fx sama dengan x kuadrat min 4x min 6. Jika dilakukan dilatasi secara horizontal, f3x adalah. Maka rumusnya yaitu f3x sama dengan 3x kuadrat min 4 3x min 6. Jadi hasil yang ditemukan pada rumus dilatasi horizontal f3x adalah f3x sama dengan 9x kuadrat dikurangi 12x dikurangi 6. Jadi dapat dilihat bahwa grafik f3x merupakan hasil grafik fx yang diperkecil secara horizontal karena lebih besar dari 1. Nah, yang selanjutnya kita masuk ke soal nomor 3, yaitu suatu fungsi fx sama dengan 2x plus 5 mengalami pergeseran ke atas sejauh 6 satuan. Maka hasil translasi fx adalah. Jadi pada soal nomor 3 tersebut kita akan menggunakan rumus translasi secara vertikal yang rumusnya seperti ini. Jadi pada nomor 3 kita akan masukkan rumus translasi vertikal yang mengalami pergeseran ke atas sejauh 6 satuan. Maka rumusnya yaitu fx sama dengan 2x ditambah 5 ditambah 6. Maka selanjutnya yaitu kita akan membuka kurung terlebih dahulu menjadi fx sama dengan 2x ditambah 5 ditambah 6. Jadi hasil akhirnya adalah fx sama dengan 2x ditambah 11. Jadi hasil akhirnya adalah Jadi dapat dilihat bahwa grafik fx telah bergeser ke atas sejauh 6 satuan. Pada soal berikutnya adalah soal nomor 4. Pada soal nomor 4 yaitu banyak cara memilih 3 orang siswa sebagai petugas pengibar bendera hari Senin yang dipilih dari 25 orang siswa kelas 12 adalah titik-titik cara. Nah, jadi pada soal nomor 4 tersebut kita akan menggunakan rumus kombinasi yang rumusnya seperti ini. sama dengan 25 faktorial per 3 faktorial
so don't you worry a thing. I'll tell you I love you more. It's stuck with you forever, so promise you won't let it go. I'll trust the universe will always bring me Dan to yang terakhir, you. kita akan mengalihkan semua bilangan angka tersebut dan hasilnya tentunya On that wonder moonlight skies with you. I think I'll Nah, picture maka banyak cara kemungkinan memilih 3 orang sebagai petugas pengibar bendera dari 25 orang siswa kelas 12 adalah 2300 cara. Kita lanjut ke soal terakhir, yaitu soal nomor 5, yaitu 2 dadu berisi 6 dilempar bersama-sama 1 kali. Peluang muncul jumlah mata dadu sama dengan 8 adalah. Nah, untuk soal terakhir nomor 5, kita akan menggunakan rumus peluang, yaitu rumusnya seperti ini. A adalah kejadian jumlah mata dadu 8. Maka di sini ditemukan 2,6, 3,5, 4,4, 5,3, dan 6,2. NA ditemukan 5 atau bisa disebut dengan peluang kejadian A, dan NS adalah 36 atau bisa disebut dengan banyaknya titik sampel. Maka PA sama dengan NA per NS sama dengan 5/36. Baik, berikut adalah penjelasan rumus remedial matematika dari saya. Saya meminta maaf sebesar-besarnya jika ada salah kata ataupun sikap saya yang kurang sopan. Sekian dari saya, terima kasih.